Önce Sağlık programına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü konuğumuz İzmir Kent Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı, uzman doktor Deniz Atasever olacak. Konumuz da öksürük ve nefes darlığı. Bizlere ulaşmak isterseniz 0232 alan koduyla birlikte 435 18 18'den ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam. Hoş buldum. Konumuz aslında öksürük ve nefes darlığı dendiği zaman 7'den 70'e tabiri yer yerindeyse herkesin yaşadığı bir sıkıntı. Ama nedense biz bazen ufak tefek şeyleri, öksürük ya da nefes darlıklarını kendimize bir hastalık olarak görmüyoruz ve bazen de çok ciddiye almıyoruz bu durumu. Doğru. O yüzden ben ilk önce sizinle öksürük hakkında konuşmak isterim. Öksürük korkulacak bir sağlık sorunu mudur? Onu öğrenmek isterim. Peki. Öksürük aslına bakarsanız birçok hastalığın belirtisi olabiliyor bizim için. Ama ciddiye alınması gereken bir takım öksürük gruplarımız var. Bir de üst solunum yolu, viral enfeksiyonlar, alt solunum yolu enfeksiyonları, bakteriyel enfeksiyonlar gibi sebeplerle öksürükler ortaya çıkabiliyor. Ancak bazen çok daha ileri ve önemli hastalıkların sebebi de olabiliyor. Öksürük belirtisi olabiliyor. En basit tanımıyla öksürük vücudun solunum yollarının verdiği bir refleks aslında. Nelere refleks olarak biz öksürük yaşıyoruz? Bunlardan birisi enfeksiyonlar, biraz önce bahsettiğim gibi üst veya alt solunum yolu enfeksiyonu. Daha da ilerisi zatüre. Ama bazı durumlarda enfeksiyon dışı sebepler, mesela işte akciğerin kanserleri, akciğere bağlı pıhtılar, akciğerde gelişen pıhtılar hep öksürük kliniğiyle karşımıza çıkabiliyor. Ne zaman ciddi öksürükten şüphelenmeliyiz? Bizim için 3 haftayı geçen öksürükler ciddi öksürük sebepleridir. Mutlaka bir hekimin görmesi gereken öksürük grubudur. Peki biraz çeşitlerinden bahsettiniz ama en sık karşılaştığımız öksürük türleri nelerdir hocam? Öksürük genelde prodiktif, yani balgamlı, veya non-prodiktif, yani öksürüğün balgamsız şekli olarak ikiye ayrılabiliyor. Bizim için enfeksiyonlarla birlikte olduğunda öksürüğe eşlik eden bir takım başka bulgular da var. İşte kimi zaman üst solunum yollarına sınırlıysa burun akıntısı, hapşırık, geniz akıntısı gibi bulgular, halsizlik, kırgınlık gibi bulgular. Ama daha alt solunum yollarında ise göğüs kafesinde nefes alıp verirken zorlanma, ağrı, batma ya da balgam çıkartma gibi diğer ek bulguları olabiliyor. Ateş yükseklikleri eklenebiliyor. Kabaca balgamlı veya balgamlı olmayan öksürük olarak gruplandırabiliriz. Bunlar daha çok enfeksiyona bağlı öksürükler. Diğer sebepler arasında akciğerin pıhtısı söz konusu olduğunda, akciğerde su toplanması söz konusu olduğunda, akciğerde gelişen bir kanser söz konusu olduğunda da öksürük karşımıza çıkabiliyor. Tabii ki bu grupta 3 haftayı geçen öksürükler daha çok ön planda oluyor. Peki bir de şöyle bir kavram var. Sigara öksürüğü dediğimiz bir kavram aslında. Sigara içenler için kullandığımız. Evet, evet. Peki nedir bu? Bu tanıyı geciktiren bir şey mi aslında sigara içenlerde? Bunu biraz açıklayabilir miyiz? Tabii. Şimdi aslında söylediğim gibi 3 haftayı geçen öksürükler bizim için huzursuz edici öksürüklerdir. Ancak sigara içenlerin çoğunda halkın, toplumun normal saydığı, sigaranın yarattığı bir öksürük, sigara içmeye bağlı bir öksürük olarak adlandırılan ama aslında gerçeği yansıtmayan, vücudun sinyali olan öksürüğü sigara içicileri duymazdan geliyor. Öksürük dediğim gibi bir refleks ve vücudun kendisini koruması için geliştirdiği bir şey. Sigara içicileri tabii ki bunu içtiği sigaraya bağlı olarak adlandırdığından hekime başvurmuyorlar ve aslında altta yatan ve gelişmekte olan ilerleyen hastalıklarında geç tanı almasına sebep oluyorlar. Bunların en başında kronik bronşit geliyor mesela. Basit kronik bronşit. İlerleyen dönemde bu koaha neden olabiliyor. Veya bir akciğer kanserinin belirtisi olabiliyor. Ama hani kişi sigara içmekte olduğu için bu öksürüğü çok da dikkate almayabiliyor. Bu nedenle aslında
her öksürük 3 haftayı geçiyorsa mutlaka bir hekim tarafından değerlendirilmeli. Peki sürekli öksürükle diyelim 3 haftayı da geçti hastamız ve size başvurdu. Hangi tetkikleri yapıyoruz? Hastayı nasıl yönlendiriyoruz? Tabii öncelikle başlangıçta güzel bir hasta bilgilendirilmesi alındıktan sonra hastanın mutlaka bir fizik muayenesi gerekiyor. Muayenede kabaca işte üst solunum yollarının, alt solunum yollarının hangisinin daha çok etkilendiğini tahmin edebiliyorsunuz. Ona bağlı olarak mutlaka bir kan tahlili, mutlaka bir akciğer grafisi, mutlaka bir solunum fonksiyon testi gerekebiliyor. En öncelikli düşünmemiz gereken şeyler bunlar. Şöyle de bir algı oluyor. Hem öksürüyor hem de nefes darlığı çekebiliyor bazı kişiler baktığımızda. O zaman nefes darlığı hangi hastalıkların belirtisi olabilir? Öksürükle bir eşleşmeden söz edebilir miyiz burada? Nefes darlığı da aslında bizim için çok çok önemli bir bulgu. Çünkü nefes darlığı akciğer kapasitesinin zorlandığının en önemli belirtisi. Bu nefes darlığında eğer öksürük de eşlik ediyorsa ön planda alt solunum yollarında bir sorun olduğunu mutlaka düşünürüz. Nefes darlığı sürecini incelerken mutlaka solunum fonksiyon kapasitesini bir değerlendirmek gerekir. Ve bizim için bir takım hastalıkların uyarıcısıdır bu iki bulgunun, semptomun bir arada olması. Mesela bir kronik obstrüktif akciğer hastalığı veya bir astımın belirtileri başlamış olabilir. Bu nedenle bu iki büyük önemli hastalığı değerlendirmek, incelemek veya araştırmak gerekebiliyor. Nefes darlığında kişileri gruplara ayırabilmemiz mümkün mü? Şu yaşta görülür ya da bu yaşta görülmez ya da görünen normaldir ama erken yaşta görülürse bir takım şunlara neden olabilir gibi. Şimdi şöyle, nefes darlığını birazcık daha ayrıntılandırırsak sadece akciğerle ilişkili durumlar için söz konusu değildir tabii ki. İşte mesela burunla ilgili problemlerde de nefes darlığı ortaya çıkabiliyor. Ya da kalp ile ilgili bir takım rahatsızlıklarda da nefes darlığı ortaya çıkabiliyor. Ancak nefes darlığının eşlik eden bulguları bize yol gösterici oluyor, öyle söyleyelim. Nefes darlığı her yaş grubunda karşımıza çıkabilir. Yeni doğandan tutun da yaşlı hasta grubuna kadar. Ancak sebepleri ve hastalık belirtileri tabii ki biraz farklı. Erken yaş grubunda nefes darlığı ön planda kalp kökenli bir hastalık olup olmadığını değerlendirmek için önemli veya eşlik eden bir astım hastalığı olup olmadığını değerlendirmek için önemli bir bulgu. Yaş ilerledikçe eşlik eden kronik hastalıklar daha ön plana çıkıyor. İşte kronik bronşit, koa ya da akciğerde gelişen bir malinite ya da burunla ilgili üst solunum yolları ile ilgili polipler. Yani yaş ilerledikçe daha geniş bir hastalık spektrumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ani gelişen nefes darlıkları tehlikeli mi peki? Evet. Bizim için tabii ani gelişen nefes darlığı çok önemli. Çünkü bazı hastalıklar için oldukça önemli bir belirtidir. Bunların en başında pnömotoraks dediğimiz bir hastalık var. Bu hastalık akciğer zarının yırtılması ve her iki zarın arasında hava kaçması ile ilgili bir hastalıktır. Ve ani gelişen nefes darlığında ilk aklımıza gelmesi gereken hastalıklardan birisi. Bir diğer ani nefes darlığı sebebi ise pulmoner emboli, yani akciğerin pıhtısı. Bu çok hayati tehdit eden bir hastalık olabilir. Bu nedenle ani gelişen nefes darlığında mutlaka bir hekimin görüp bu iki önemli hastalığın ekarte edilmesi gerekir. Şunu sormak istiyorum. O zaman hayati tehlike önünde, yani bu hayatımızı etkileyebilen bir şey ani nefes darlıkları. Evet. Kişi bunu fark ettiği anda hemen bir hastaneye, bir hekime mi başvurması gerekir? Yoksa bunlar normal rutin bir sırada gider mi? İşleyiş nasıl olur? Yani aynı diyelim gündelik hayatta hiçbir şey yok ama aynı bir tıkanma yaşadı. Birkaç gün geçti ama sonra tekrar mı yaşar, yoksa o an için geçerli olan bir durum? Ani nefes darlığı yaşayan her hastanın süreç
yarım saati geçiyor ise mutlaka hekime başvurması gerekir. Onun gerçekten organik kökenli mi yoksa psikolojik kökenli bir nefes darlığı olup olmadığının hekim tarafından netleştirilmesi lazım. Dediğim gibi yarım saati geçiyorsa ve nefes darlığı hissi varsa mutlaka bir hekim görmesi gerekiyor. Bu da hayatı tehlike altına aldığından özellikle de emboli atmalarında ya da herhangi bir şeyde kesinlikle başvurması gerekiyor. Peki tedavi yöntemlerimiz neler nefes darlığı çeken kişilerde hocam? Nefes darlığında mutlaka sebebe yönelik bir tedavi yaklaşımı gerekiyor. Özellikle eğer bir enfeksiyon söz konusuysa tabii ki ona yönelik antibiyotikler ve nefes açıcı tedavi. Eğer bir bronşit olayı söz konusu ise yine bir nefes açıcı tedavi ile birlikte kişiyi sigaradan uzaklaştırma. Eğer altta yatan müzmin yani kronik bir hastalık yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı söz konusu ise hastalarımızın bazılarının çok iyi bildiği gibi özellikle inhaler grup dediğimiz nefes açıcı ilaçların düzenli ve ömür boyu kullanılması veya akciğer zarında su toplanması söz konusu ise ki onlara bağlı da ortaya çıkabiliyor. Bunun sebebinin ortadan kaldırılıp o suyun oradan boşaltılması. Akciğer kanseri gelişmiş bir vaka ve bu nedenle ortaya çıkan bir nefes darlığı ise ona yönelik tetkik ve tedaviler gerekecektir. Yeri gelmişken de sormak isterim. Kaç defa da söyledik aslında. Akciğer kanseri. Bunda tanı yöntemlerini nasıl koyuyoruz hocam? Aslına bakarsanız akciğer kanseri günümüzde uğraştığımız en önemli hastalıklardan birisi. Çünkü sigara içiciliği ve buna bağlı gelişen hastalıklar arasında en mortal yani en çok ölüme sebebiyet veren bir hastalık. Bu nedenle sigara içiciliğinin yüksek olduğu toplumlarda ülkemiz gibi akciğer kanseriyle çok yoğun çalışmamız gerekiyor ve tahmininizden çok daha sık karşımıza çıkıyor. Akciğer kanseri ile ilgili geliştirilmiş bir takım tedavi metotları var. Bunların başında kemoterapi, radyoterapi veya cerrahi tedavi geliyor. Öncelikle akciğer kanseri tanısı konduktan sonra hastanın bir evrelemesinin yapılması. Evrenin durumuna göre de bu saydığımız 3 başlıktan birinin kişiye göre, kişinin performansına göre karar verilmesi gerekiyor. Bir de bu KOA'dan bahsediyoruz aslında. Günümüzde en çok belki de karşılaştığımız hastalık türlerinden birisi. Hatta bununla ilgili sosyal kamu spotlarını da çok fazla ekranlarda görmeye başladık. Demek ki bu da Türkiye'de aslında artmaya başlayan bir şey. Ama ona geçmeden önce bir telefon bağlantımız var. İzninizle onu alalım hocam. Merhabalar. Merve Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Buyurun lütfen. Ben doktorumla bir sorum olacaktı da. Buyurun dinliyorum. Ben nefes darlığı çekiyorum son 1 yıldır. Bu zaman zaman çoğalmaya başladı. Bir kardiyoloji uzmanına da başvurdum ben. Kardiyonla ilgili kalp kritiği çekildi. Birçok tetkikler yapıldı. Hatta ilk gittiğim zamanlarda da hastaneye yatışımda nabzımın 45'te olduğuna kadar söylediler. O düzelene kadar da çıkartmadılar hastaneden tetkikler sırasında. Evet. Sonra doktoru muayene ettikten sonra görünürde hiçbir şey olmadığını, psikolojikte olabileceğini söyledi. Fakat çok sinirlendiğim zaman, böyle sıcakları çok bastırdığı zaman, 26 yaşındayım bu arada, aşırı derecede kalbimin sıkıştığını ve vücudum her yerim kas katı kesildiğini hissediyorum. Sağ tarafım komple uyuşuyor. Yani bayağı bir uyuşuyor hem de. Acaba bunun sebebi nedir? Gerçekten de doktorun dediği gibi psikolojik midir? Bunun yanında eşlik eden başka şikayetleriniz de oluyor mu saydıklarınız dışında? Baş dönmesi oluyor. Bayağı bir hem de nefes darlığı çok sıkıştırıyor. Yani baş ağrısı yapıyor sonra. Yani bu 3 gün geçmiyor yalnız bu baş ağrısı. Evet. Şimdi bir kardiyoloji hekiminin muayenesi dışında aynı zamanda bir göğüs hastalıkları hekimi tarafından da değerlendirilmeniz gerekiyor. Göğüs hastalıkları hekiminin de yapması gereken bir takım tetkikler var.
Bunların başında akciğer grafisi, solunum fonksiyon testi ve muayeneniz gibi. İleri inceleme gerekiyorsa daha üst tetkikler de gerekebilir. Eğer bunlar da normal çıkarsa o zaman psikojenik nefes darlığı dediğimiz sıkıntı, stres, kaygı, endişenin eşlik ettiği bir takım nefes darlığı var. Ama mutlaka bunun adı konmadan önce kardiyoloji ve göğüs hastalıklarının altta yatan bir hastalık olmadığını ortaya koymaları gerekiyor. O yüzden sizin bir göğüs hastalıkları hekimi tarafından değerlendirilmeniz gerekiyor. Hocam bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size. Benim ailem kanser. Yani ben amcamı pankreas kanserinden kaybettim. Anne tarafım komple beyin kanaması ve kalp hastalığından, hatta mide kanserinden öldüler. Baba tarafım da o şekilde şeker hastalığı ve amcam dediğim gibi pankreas kanserinden 9 ay içerisinde kaybettik. Yeni oldu, daha 1,5 ay oldu. Ailem komple kanser vakası. Evet. Bu nedenle işte sizin mutlaka öncelikle bir taramadan geçip bir doktor, bir göğüs hastalıkları hekimi tarafından da değerlendirilmeniz lazım. Kanser genetik yatkınlık yaratabilir, çok doğru. Ama hani bu nefes darlığını aydınlatmanın en doğru yolu bir göğüs hastalıkları uzmanının da sizi değerlendirmesi. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. İyi günler. Güzel bir konuya aslında parmak bastı Merve Hanım. Baktığımızda hem çelişkilerde psikolojik olabilir mi, bir rahatsızlıktan kaynaklı mı? Dediğiniz gibi biraz önce de konuştuğumuz gibi bunların alt detaylarına bakılması gerekiyor kesinlikle. Telefon bağlantımızdan önce dedik ki KOA, bununla ilgili sosyal projelerde aslında gündeme gelmeye başladı. Doğru. İzliyoruz. Doğru. Bu KOA nedir hocam? KOA, öncelikle kelimenin açılımı kronik, obstrüktif yani tıkayıcı, akciğer hastalığı demek. Bu müzmin bir hastalıktır ve çoğunlukla sigara içiciliğine bağlı gelişen bronşların solunum sisteminin tıkayıcı bir hastalığıdır. Bazı durumlarda sigara içmeyen kişilerde de KOA hastalığıyla karşılaşabiliyoruz. Bu hangi koşullarda oluyor? Bir, pasif içicilik dediğimiz eşinin veya aile içerisindeki herhangi birisinin sigara içiyor olması veya ev içi hava kirliliği dediğimiz katı atıkların yakılmasına bağlı ev içi hava kirliliğinde ortaya çıkabiliyor. Ama en sık sebebiyet kişinin nikotin, tütün tüketiyor olması. Bu hasta grupları KOA hastalığıyla sigarayla karşılaştıktan en az 20-25 yıl sonra hastalığın bulgularını da sigara içtikleri için çok dikkate almayarak çok geç tanı alabiliyorlar. Bu nedenle hep biraz önce konuştuğumuz gibi hep sigara öksürüğü, sigaraya bağlı nefes darlığı, işte kapasitenin sigara yüzünden yetmemesi gibi hep kulak arkası yapıp bulgularını hekime başvurmayan hastalar maalesef bize bulgularla geldiklerinde, şikayetlerle geldiklerinde KOA hastalıkları ilerlemiş olabiliyor. Bu nedenle hastalık maalesef ilerleyici de bir hastalık. Ancak durdurulabilir bir hastalık. Yani hastalığın ilerleyişini durdurmak mümkün. Ama hangi koşullarda? Kişi eğer sigarayı bırakırsa. Yoksa bu zamana kadar gösterilmiş hiçbir tedavi metodu hastalığın ilerlemesini durduramıyor. Buradaki en önemli nokta kişinin sigarayı bırakması. Peki hocam, sigara bırakma ile ilgili de aslında size sormak istediklerim var ama bu KOA hastalığı ile ilgili olarak belirti verir mi öksürük dışında? Yani farklı verdiği belirtiler var mı? Ya da öksürüğün bir çeşidi var mı? Tabii ki. Şimdi özellikle KOA hastalarının çok ciddi olarak tarif ettikleri şeylerden birisi yol yürürken kolay tıkanma, halsizlik, hırıltılı solunum, yokuş yukarı kolay tıkanma, arkadaşlarına göre yürürken nefesinin yetmemesi veya geride kalma, hışıltılı yani ıslık sesine benzer bir ses, gece uykudan nefes darlığıyla uyanma. Bunlar en çok KOA'lı hastaların söyledikleri, bahsettikleri şeyler. Tabii süreç ilerleyince, KOA hastalığı ilerleyince bir süre sonra gündelik aktivitelerini yapamayan bir hasta grubuyla karşı karşıya kalıyoruz. Mesela kendi kendine yemeğini yapabilen insanlar yemeğini yapamayacak hale geliyor. Çarşıya, pazara gidebilen insanlar
nefes kapasiteleri yetmediği ve halsizlikleri çok ön planda olduğu için bunları yapamıyorlar. Ya da çok ciddi balgam çıkartabiliyorlar. Balgam çıkartma nedeniyle gündelik aktivitelerini yapmakta zorlanıyorlar. Ciddi bir iştahsızlıkları, kilo kaybı gelişiyor. Ancak tabii ki bu hasta grubu biraz ileri koah dediğimiz hasta grubu. Umarım hastalarımız, toplumumuz sigarayı ve sigaranın yarattığı hastalıkları çok farkına vararak bir an önce sigarayla vedalaşır içen grup. Ki o noktalara gelmezler. O tedavi metotlarına ya da ileri tedavi metotlarına ihtiyaç duymazlar. Kısa bir sonra reklam arasına gireceğiz ama ona girmeden önce ben KOAH ile ilgili son bir bilgi almak isterim hocam sizden. Diyelim KOAH şüphesiyle bir hasta karşınızda. Bu kişiye hangi tetkikleri uyguluyoruz ve tedavisini nasıl gerçekleştiriyoruz? Ve bu kişiler tedavi edilebilir dediniz. Aşaması önemli dediniz. Hangi noktalarda nasıl müdahale edebiliyoruz? Çok güzel. KOAH hastaları erken tanı aldıklarında eğer sigarayı bırakırlarsa alınan tedavi ile hastalığın ilerlemesi durdurulabildiği için yaşam kaliteleri artıyor. Bizim için en önemli şey bu. Yoksa KOAH hastalarının birçoğu geç tanı alıp tedaviye yanıt vermeyen bir noktaya geldikten sonra gündelik hayatın içerisinde olmuyorlar. Çünkü bir kısmı oksijene bağımlı, evden dışarı çıkamayacak bir halde ve nebulizatör dediğimiz nefes açıcı tedavileri alması için ya da nefesine destek olacak solunum cihazları kullanması için eve bağımlı bir şekilde yaşıyor oluyorlar. Bu hasta grubunda temel tetkikler, tanıya götüren yol nedir? Tabii ki önce bir fizik muayene, yani kişinin muayenesi, ama ardından mutlaka akciğer görüntüleme yöntemleri, röntgen veya gerekirse toraks tomografisi, solunum fonksiyon testi, ki bu solunum fonksiyon testini reversibiliteli ve reversibilitesiz olarak kimisine göre değerlendirmek gerekiyor. Bir de kan tetkikleri gerekebiliyor. Bazı hasta grubunda arteriyel kan gazı dediğimiz vücudun oksijen düzeyini gösteren kan tahlillerimiz de var. Bir grup hastamızda da onu yapmamız şart oluyor. Mecbur bunu kullanmak durumunda kalabiliyoruz. Evet. Peki yaş aralığı verebiliyor muyuz hocam KOAH hastalığı ile ilgili olarak? Çoğunlukla 40 yaş sonrası karşımıza çıkar hasta grubu. 40-45 yaşın altındaki KOAH tanısı almış hasta grubuna genç KOAH, erken KOAH deriz ki onun altında yatan belki başka hastalıklar olabilir. Alfa-1 antitrips eksikliği gibi. Çoğunlukla 45 yaşından sonra karşılaştığımız bir gruptur. Biraz önce sormuştunuz hani tedavi metotları nelerdir diye, hazır gelmişken onu da söyleyeyim. Bir takım nefes açıcılar, yani bronşiyel sistemi rahatlatacak, hastaların semptomlarını giderecek, o hışıltıları ve efor kapasitelerini düzeltecek bir takım nefes açıcı ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Bunların adına biz inhaler diyoruz. Ve çok farklı çeşitleri var. Hastaların çoğu kendi cihazlarını kullanmayı hekimlerinden öncelikle öğreniyorlar. Sonra birbirlerine tavsiye ediyorlar. Tabii çok da doğru bir şey olmasa da. Sonrasında bu grup ilaçları kullandıktan sonra bir üst basamak nebulizatör ilaçlar, eş zamanlı BiPAP, CPAP dediğimiz non-invaziv, yani invaziv olmayan bir mekanik ventilasyon cihazı ve son olarak da oksijen desteği gerekebiliyor. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Bu sigara bağımlılığı ile ilgili olarak da ben hemen kısa bir şey sormak isterim aradan önce. Sigara bağımlılığını biz kişiye tanıyı koyarken nasıl karar veriyoruz? Yani sigara bağımlısı bir kişinin tanısı nedir? Bunu söyleyebilmek mümkün mü? Şimdi sigara bağımlılığını tanımlamanın yolu bir hikayesinden geçiyor. Hastanın ne kadar zamandır, ne kadar miktarda sigara kullandığı. İkincisi, bizim bir takım anketlerimiz var. Sigara bağımlılık derecesini belirlememizi sağlayan, basit, halkın cevaplayabileceği soru kalıplarından oluşan sigara bağımlılık, nikotin bağımlılık skorlarını hesaplıyoruz. Ona göre de bağımlılık tanımını koyabiliyoruz. Çok özür diliyorum, sözünüzü kesiyorum hocam. Kısa bir aramız var. Reklamlardan sonra devam edelim. Kısa bir ara, tekrar sizlerle birlikteyiz.
Benim kullandığım tek yağ var. O da mutfakta. Orkide yağı. Orkide yağları. Başka hiçbir yağa benzemez. Orkide yağı. Eti buzdolabı için yine bir güzellik yapmış. Aa, sos bu. Sos. İçine öyle bir çikolata sosu koymuşlar ki. Vallahi fevkalade olmuş. Gerçi bu kadar sosu bana koysan ben de fevkalade olurum. Ney? Olmadı mı? Olayı sosunda, buzdolabında. Yıllardır damaklarınızdaki lezzet Ekiz diye yazılır, zeytinyağı diye okunur. Emlakta çözüm ortağınız Hıdır Emlak'a gelinir, arsalarınız değerlenir. Doğru adres Kazançlı Yatırım. Hıdır Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı. Telefon ve faks 0232 386 72 36. Çiğli, İzmir'de. Uzman doktor Deniz Atasever ile olan sohbetimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Hocam şimdi dedik ki sigara. Bu bir bağımlılık ve biz bu bağımlılığa nasıl karar veriyoruz dediğimizde ufak işte bir takım uygulanan basit testlerimiz olduğundan bahsettik. Bununla ilgili olarak da sigaranın mutlaka vücuda verdiği zararlar var. Bunu her zaman söylüyoruz. Başlıklar altında toparlayacak olursak bunlar neler? Evet, güzel bir soru. Şimdi aslına bakarsanız sigara içicilerin birçoğu sadece nikotinin yarattığı etkiden korktukları için nikotini düşük sigara içmeye gayret ediyorlar ve çabalıyorlar, ama sigaranın içerisinde sadece nikotinin kendisi değil zararlı olan, maalesef 4000 tane toksik madde var. Bunların içerisinden en az 25 tanesi kesin kanserojen olduğu ispatlanmış maddeler. Fare zehirinden tutun da tuvalet temizleyicisi dediğimiz maddeye, asetona kadar bir sürü kimyasal içeriyor. Hatta bir takım sigaraların içerisinde öksürüğü kesici veya balgam söktürücü, ilaç düzeyinde saptanan şeyler bile bulundu. Bu nedenle aslında karşılaştığımız şey salt nikotin değil. Bizim uğraştığımız şey sigaranın kendisi. Esas vücudumuza zarar veren şey o diğer 4000 tane toksik maddenin de kendisi. Bu nedenle hani aslına bakarsanız nikotini düşük sigarayı içmek demek, diğer zararlı maddeleri almaya devam etmek demek. Onlar nelere sebep oluyorlar? Bir kere nikotinin kendisi başlı başına bir bağımlılık sebebi. Madde bağımlılığına neden oluyor ve vücudun haz duygusunu uyararak salgılanan hormonlarla vücudun tekrar nikotin almasını tetikliyor. Bir kere mekanizma böyle işliyor. Bu fizyolojik bağımlılık kısmı. Bir de sigaranın yarattığı davranışsal bağımlılık var. Burada da davranışlarla kodlanmış sigara içiciliği dediğimiz şey. Bir de o basamağı var. Bunlar tam bir kısır döngüye dönüyor ve vücutta sürekli nikotin ihtiyacı duydukça o sigaraya olan ihtiyaç devam ediyor maalesef. Peki bunun nasıl kesilmesi mümkün? Yani sadece nikotin değil, diğer maddelerin de zararına engel olabilmek için bu döngüyü bir yerden kırmamız gerekiyor. Bir davranışçı kolunu, yani davranışlarla ilişkili olan sigara bağımlılığını ortadan kaldırmak için metotlarımız var.
Bir de fizyolojik bağımlılık olan aslında nikotinin bağımlılığını ortadan kaldıracak metotlarımız var. Peki kişi sigara içiyor ise nelere maruz kalıyor? Hangi hastalıklarla karşılaşıyor? Aslına bakarsanız vücudumuzdaki kansere neden olan birçok geni tetikleyebiliyor sigara içiciliği. Mesane kanserinden tutun da ağız içi, dil, mukoza, akciğer, prostat, mesane birçok kanserimizin tetikleyici sebepleri arasında yer alıyor. Öncelikle onlar kanser grupları. Diğeri ise solunum yollarına verdiği hasar. Kronik bronşit, koa gibi hastalıklara neden oluyor. Ki bu da hastaların bir ömür boyu müzmin hastalıklarla uğraşması demek. Bu da aslında baktığınızda hayat kalitesini tamamen düşüren bir şey sigara içenlerin, ama ne yazık ki bunun farkına varamıyorlar ya da bir bağımlılık olarak onlarda bu konu devam edebiliyor. Peki bu sigarayı bırakmanın kolay yolları var mı? Bu kadar şikayetle gelen bir kişi size dese ki hocam ben sigarayı bırakmak istiyorum, bana bir yol söyleyin dese ne önerirsiniz kendilerine? Şimdi aslına bakarsanız tabii ki birçok metot var ama en önemlisi şu: kişinin sigarayı gerçekten bırakmayı kafasına koymuş olması gerekiyor. Yani kesin kararlılık hepsinden önemli. Bu karar vermeyi kolaylaştıran şey sigarayı niye bırakması gerektiğini netleştirmesi lazım. Yani sebepleri önemli. İşte biraz önce saydığım solunum yolu hastalıklarının dışında bir takım başka sistemlere ilgilendiren hastalıklara da neden olabiliyor. Mesela kişi koroner arter hastalığı nedeniyle sigarayı bırakmak isteyebiliyor. Yani kalp damar sistemini etkiliyor aslına bakarsanız içilen sigara. Koroner damarlarınızda tıkanıklığa neden oluyor ve kalp krizi geçiriyor ve bu çok önemli bir nokta oluyor. Kişi o zaman sigarayı bırakmak istiyor. Ya da cilt hastalıklarına neden oluyor. Ya da gözle ilgili problemlere neden oluyor. Yani aslında sonuçları çok farklı olan birçok hastalığa neden oluyor. Kişiler bu noktalardan yola çıkarak sigarayı bırakmak istediklerinde çok daha güçlü sebepleri olduğu için çok daha kolay bırakabiliyorlar. Dediğim gibi en öncelikli olan şey sigarayı bırakmak istedikleri sebep. Onu belirledikten sonra kişinin karar vermesi için belirli bir zaman tanıyorum ben. Yani bununla ilgili düşünme, zihinsel faaliyeti gündeme getirme. Yani nöronlarımızı aslında, sinapslarımızı açarak bu konuda karar vermemiz gerekiyor. O karar verme sürecinde kişi düşündükten sonra belirli bir tarih belirlemesini istiyorum ben. Hedef tarih diyorum ben. Ve ondan sonra hedef tarihe kadar davranışlarında ufak tefek değişiklikler yapmasını istiyorum. Bu ne olabilir? Mesela sigaraya eşlik eden bir takım davranışlar vardır. İşte yemek sonrası sigara içme, işte bir kahveyle sigara içme, çayla sigara içme, alkol alıyorsa alkolle birlikte eşlik etme, stres faktörünün olduğunda sigara içme veya mutlu olduğunda sigara içme gibi. O davranışlarını kişi belirlerse onların seyirlerini değiştirmesi için birkaç yol, yordam, metot öğretiyorum ben hastalarıma. Ve o sigara bırakma hedef günü gelince de birlikte gerek ilaçlı veya gerek ilaç olmadan, ilaç desteği olmadan sigara bırakmaya çabalıyoruz. Çok güzel bir telefon bağlantımız var hocam. Onu alalım. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz yayınımıza Serap Hanım. Hoş bulduk. İyi günler. İyi günler. Buyurun. Ben nefes darlığı çekiyorum. Her şey yapıldı. Nefes ölçümü, tomografi, akciğer filmi ve çok da çektirdim yani. Sigara içicisiyim. Fakat bu nefes darlığının önüne geçemedim. Bir de bu solunum yollarında rahatsızlık var. Boğazım sürekli hırıltı yapıyor ve testonum değişiyor ara ara. Ve bu boyun kısımlarıma kadar ağrı yapıyor. Bunun sebebini öğrenebilir miyim? Sigara içicilerinin mutlaka eğer göğüs hastalıkları hekiminin kontrolünden geçtilerse bu tıkanıklık hissi için kulak, burun, boğaz hekimleri tarafından da değerlendirmeleri lazım. Şöyle ki o içilen sigaranın solunum yolu bir bütündür. Burundan başlayarak akciğerlerdeki alveol dediğimiz keseciklere kadar hasarı söz konusudur.
Eğer alt solunum yolu dediğimiz nefes borusundan sonrası göğüs hastalıkları hekimi tarafından değerlendirilmiş ve herhangi bir problem olmadığı saptanmış ise bunun üst tarafının da mutlaka bir kulak burun boğaz hekimi tarafından ortaya çıkmış olabilecek hasarlar, patolojiler, hastalıklar açısından değerlendirilmesi gerekir. Bir diğeri, kalp muayenesini mutlaka olmanız gerekiyor. Yani kardiyoloji hekimi tarafından da değerlendirilmeniz gerekiyor. Çünkü salt sigaranın kendisi solunum yolları hasarı yapmıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi kalp damar sistemi üzerinde de çok ciddi hasarlanmaya neden oluyor ve bu nedenle de solunumsal problemlerle karşımıza hastalar çıkabiliyorlar. Serap Hanım. Peki. Bir de böyle tomografi çekildi, MR çekildi beyin MR'ı. Sinüslerde şu anda aklımda değil, rapor yanımda değil. Bilmem ne kisti çıktı. O yüzden de bu tür hani ses tonu, nefes darlığı o yüzden de olabilir mi? Tabii ki olabilir. Hani şimdi raporun ayrıntılarını çok bilemiyorum ama kulak burun boğaz hekimleri bunu mutlaka değerlendirmiştir. Onu götürmedim. Yarın randevu. Yarın götüreceğim. O yüzden mutlaka bu konuyla ilgili bilgi verirler. Yani evet. Şimdi şu anda da nefesim daralıyor. Konuşurken, yemek yerken nefesim daralıyor. Ama böyle hani içimi böyle çektiğim zaman öyle bir darlık yok. Yani hızlı bir nefes almaya kalktığım zaman öyle bir darlık olmuyor. Belki bir solunum fonksiyon testinin de size yapılması gerekir ki yapıldı. O da eğer iyi çıktıysa evet. Sizin adınıza en azından çok büyük bir hasarın olmadığını söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Serap Hanım. Geçmiş olsun. Sağ olun. İyi yayınlar. Çok teşekkürler. Sağ olun. Aslında bu kadar nefes darlığından konuştuktan sonra biraz da acaba hocam astımdan mı konuşsak? Haklısınız, çok haklısınız. Baktığımızda bu astım nedir, kimlerde görülür? Onun hakkında bilgi alabilir miyiz sizden? Tabii. Astım aslında yine benzer bulgularla karşımıza çıkan bir hastalık. Çoğunlukla nefes darlığı, hışıltılı solunum, zaman zaman öksürük kliniğiyle karşımıza çıkabiliyor. Kimlerde daha çok oluyor? Bronşiyel hassasiyeti, bronşiyel hiperreaktivite dediğimiz tetikleyici faktörlerle bronşiyel sistemi kolay tıkanabilen kişilerde sık oluyor. Kim bu kişiler? Genelde alerjik yatkınlığı olan kişiler karşımıza çıkıyor. Yani alerjik bronşiyel astım dediğimiz hasta grubu. Dışarıda olan alerjen dediğimiz tetikleyici maddelerle vücuda alındıktan sonra gerek solunum yolu gerek gıda yoluyla vücudumuza alındıktan sonra bronşiyel sistemimiz alarm veriyor ve bronşlarda bir tıkanıklık ortaya çıkıyor. Kişi bunu nefes darlığı ve hışıltı olarak algılıyor. Vücut refleks olarak öksürük de eşlik ediyor vücudun yanıtı olarak. Astımlı hastalar geri dönüşümlü bir hastalıktır astım, koahtan farklı olarak. Erken dönemde bronşiyel sisteme uygulanan tedaviler yani bronkodilatatör dediğimiz nefes açıcılarla o bronşiyel tıkanıklıklar açılıyor. Kişi nefesini rahat alıyor ve hışıltılar ortadan kaldırılıyor. Böylelikle kalıcı bir hasar yaratmadan erken dönemde astım tanısı almış kişiler tedavi edilirlerse halkın korktuğu gibi o ağır astımlı tablosuyla karşılaşmıyoruz biz. Bir şey öğrenmek isterim hocam izninizle. Şimdi belirtilerine baktığımızda astımın nefes darlığı ve öksürük müdür sadece en göze çarpan etken yoksa altta başka nedenler de olabilir mi belirtilerde? Hışıltılı solunum bizim çok sık duyduğumuz, en çok dikkat ettiğimiz şeylerden birisi. Efor kapasitesinde zorlanma. Mesela işte biraz önce söylediğim gibi merdiven çıkarken tıkanma, kolay yorulma. Bir işi, bir hareketi yaparken özellikle çocuklar daha çok söyler onu. Oyun oynarken nefes nefese kalma, tıkanma, oyunu yarıda bırakma. Kişilerin günlük aktivitelerini yaparken çarşıda, pazarda tıkanması, yapamaması, gündelik işlerini yerine getiremiyor olması bizim için çok büyük bir uyarıdır. Eşlik eden alerjik bulgular da olabilir. Mesela işte
tekrarlayan alerjik reaksiyonlar, hapşırıklar, aksırıklar, burun akıntıları, geniz akıntıları gibi. Bunlar bizim için uyarıcı bulgulardır. Astım çeşitlerinden bahsedebiliyor muyuz? Böyle bir şey var mı astım çeşidi olarak? Genelde alerjik ve non alerjik astımlar diye ikiye ayırırız. Alerjik mekanizmalarda işte tetikleyici alerjen mekanizmaları bulabilirsek, kişileri ondan uzaklaştırırsak, o tetikleyici dediğimiz sebeplerden uzaklaştırabilirsek, hastalığın ortaya çıkma ihtimalini azaltmış oluyoruz. Tamamen yok edemiyoruz tabii ki. Çünkü genetik bir yatkınlık söz konusu bunda. Ama en azından tetikleyicileri ortadan kaldırınca hastalık daha kolay o kontrol altına alınabiliyor. Aslında çünkü tedavi dediğimiz şey aslında kontrol altına almak olayı. Alabilmek. Tetikleyen faktörler ne peki o zaman hocam baktığımızda astım için? Bir solunumsal alerjen grubumuz var. Bir de sıklıkla karşılaştığımız gıda alerjen grubu var. Bir de ilaç grubumuz var. Şimdi bizim karşılaştığımız, en çok fark ettiğimiz, erişkin grubunda en çok fark ettiğimiz solunumsal grup. Çocukluk yaş grubunda daha çok gıda grubu, gıda alerjenleri daha ön planda. Erişkin grupta bu solunum alerjenleri dediğimiz şeyler neler? Özellikle bahar döneminde ortaya çıkan polenler, çiçek tozları veya ev içerisinde bulunan ev tozu veya rutubetin neden olduğu küf mantarları veya küflerin yarattığı tetikleyiciler en sık karşılaştığımız sebepler. Gıda grubunda ise çilek, fındık, çikolata gibi dediği tetikleyiciler çocukluk grubunda daha ön planda çıkabiliyor. Tanı ve tedaviyi nasıl gerçekleştiriyoruz hocam astımda? Astımlı hastalarda yine koahlılarda olduğu gibi benzer bir taramadan, tetkikten geçiyor. Ancak farklı olarak alerjik yatkınlığının olup olmadığını değerlendirmek için bir takım alerji testleri gerekebiliyor. Bir de solunum fonksiyon testinde mutlaka bir üst basamak dediğimiz reversibilite testi veya bronşiyel hiperreaktiviteyi gösteren özel testler var. O özel solunum testleri yapılıyor. Ama tabii ki her hasta öncelikle mutlaka bir fizik muayene, bir akciğer grafisi ve bir solunum fonksiyon testinden mutlaka geçmeli. Olmazsa üçlümüz olarak belirtiyoruz o zaman bunu. Peki bu alerji testleri hocam aslında bu kavramı da çok fazla duyuyoruz ve halk arasında bazen hani böyle kulaktan kulağa gitmemesine rağmen korkutucu olarak gördükleri bir test olarak karşımıza çıkabiliyor. Alerji testi nasıl yapılıyor peki? Alerji testinin aslında çok endişe etmemiz gerektirecek bir sorun yok. Çünkü çok alerjik reaksiyonlarla karşılaşmıyoruz. Çok az miktarda alerjen vücuda veriliyor ve yanıt çoğunlukla cilt reaksiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bu alerjik testlerin bir kısmı kandan bakılıyor, bir kısmı cilt testi olarak bakılıyor. Hastaların korktukları, endişe ettikleri alerji testi çoğunlukla cilt testi diye önce ondan başladım. Yaklaşık 18 tane alerjen küçük iğnelerle cilt üzerine işaretlenmiş noktalarla veriliyor. Ve bir süre sonra belirli bir zamanı var onun. Vücudun verdiği, cildin verdiği reaksiyona bağlı olarak alerji parametrelerinin hangilerine karşı olduğunu söyleyebiliyoruz. Ciddi bir alerjik reaksiyon yani anafilaktik bir reaksiyon kesinlikle olmuyor. Bir de kandan bakılan bir alerji testimiz var. Vücudumuzda daha önceden karşılaştığımız alerjen maddelere karşı vücudun ürettiği antikor düzeylerine bakarak alerji testinin sonuçlarına ulaşılabiliyor. Ama gerçekten hani endişe etmemizi gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değil. Astımın tedavisine baktığımızda klasik, geleneksel olan bir tedavi yöntemi var mı? Ya da yeni çıkan tedavi yöntemleri var mı astımla ilgili olarak? Tabii çok güzel bir soru bu da. Şimdi astım tedavisinde olay bronşların tıkanıklığı ve o bronşiyal sistemin açılması. Ama burada altta yatan alerjik mekanizmalar söz konusu ise aynı zamanda bir takım alerji ilaçları da söz konusu oluyor. Bunların başında bir bronkodilatatörlerimiz bronşiyal sistemimizi açıyor. 2 antihistaminik dediğimiz alerji ilaçlarımız var. 3 lökotriyen antagonisti dediğimiz bu alerji mekanizmalarını düzenleyen ilaçlarımız var. Bunlar klasik tedavi metotları arasında. Peki yeni ilaç ne var? Mutlaka onu soracağım. Aynen öyle. Yeni tedavi yöntemlerinde ilaç olarak gelen bize bir sundukları bir şey var mı? Tabii. Şimdi
yeni olarak ve çok da doğru vakalar seçildiğinde inanılmaz güzel sonuçlarıyla karşılaştığımız anti-IgE dediğimiz alerji mekanizmalarını yöneten bir takım ilaçlar üretildi. O ilaçlar yaklaşık 4-5 yıldır Türkiye'de de kullanılıyor ve çok başarılı sonuçları var. Ancak kişinin bu ilaçları ihtiyacı olup olmadığını üniversite veya araştırma hastanelerinde değerlendirerek o grup ilaçlara da geçiş yapılabiliyor. Benim için gerçekten çok başarılı yanıtlarını gördüğüm tedavi metotları arasında ve mutlaka kişi eğer klasik tedavi metotlarıyla rahatlayamıyor veya düzelemiyorsa, hastalık kontrol altına alınamıyor ise mutlaka anti-IgE preparatları değerlendirilmeli. Omalizumab denilen özel bir molekül sayesinde hastalar gerçekten çok konforlu yaşayabiliyorlar. Bu da çok önemli, çok güzel bir gelişme aslında baktığımızda. Gerçi sözünüzü böldüm, çok özür dilerim. Hastalar bunu aşı tedavisi olarak biliyorlar ama bu zamana kadar gelmiş geçmişteki immünoterapilerden farklı ve gene hastalar bunu hani bir nevi aşı olarak gördükleri için aşı tedavisi olarak adlandırıyorlar. Peki farklı dediniz, nasıl bir fark arada var hocam? Mekanizma farklı çünkü nasıl anlatabilirim? Mekanizmaları farklı. Vücudun verdiği yanıtlar çok farklı. Hani çok bilimsel olarak gidecek ama en azından bize daha hızlı belki de bir çözüm sunuyor. Kesinlikle diye bakabiliriz. Çok daha başarılı, çok daha hızlı. Kişi eğer o değerlere uygunsa, bir takım değerleri var, kriterleri var. O kriterlere uygun ise çok ciddi yanıtlar, çok güzel yanıtlar alınabiliyor. Çok da güzel. Bunları sizden duymak da bizler için çok sevindirici haberler hocam. Ben şunu da öğrenmek istiyorum. Bundan birkaç yıl öncesine belki gittiğimizde astım sanki belli bir yaş üstünde kişilerin yakalandığı bir hastalık olarak görünebiliyordu. Fakat şimdi çevremizde bakıyoruz ki çok genç yaş gruplarında da astım tanısıyla karşılaşabiliyoruz. Evet. Aslında astımda bir artış mı var hocam günümüzde? Evet. Ya da eğer varsa bu neyden kaynaklanıyor olabilir? Aslına bakarsanız astımın sıklığında belirgin bir artış olmamakla birlikte daha kolay tanı konabilecek hale geliyor. Birincisi bu. İkincisi, kişiler kendi bulgularını, şikayetlerini bronşit oldum adı altında hekime gözükmeden kendi kendilerine geçmesini bekliyorlarmış daha eski yıllarda. Ancak şu dönemde sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşılabiliyor olmasının getirdiği bir faktörden dolayı daha doğru ve daha erken tanı alabiliyorlar. Bu nedenle sıklığı daha artmış gözükmesine karşın aslında sıklık aynı ama tanı oranları daha doğru, daha gerçekçi oranda. Daha da bilinçli belki kişiler var şu an baktığımızda karşımızda. Peki astımdan korunmak mümkün mü hocam? Ya da astım hastalarına önerebileceğiniz kavramlar ya da öneriler nelerdir? Tabii, güzel. Şimdi genetik kodlarımızı değiştiremiyoruz. Eğer kişinin yatkınlığı varsa ve genetik koduyla gelmişse bu, onu değiştiremiyoruz. Ancak değiştirebileceğimiz en önemli şey, astımın ortaya çıkması, klinik bulguların ortaya çıkmasındaki en önemli şey, tetikleyici dediğimiz faktörleri ortadan kaldırmak. Bunların başında sigara dumanına maruziyet, alerjenlere maruziyet, bu biraz önce saydığım tetikleyicilere maruziyete engel olmak gibi. Bunlara engel olabilirsek astım tablosunun ortaya çıkmasını birazcık geciktirmiş, durdurmuş, engellemiş olabiliriz. Astım tanısı konduktan sonra da o tetikleyicilere engel olmak kişinin astım hastalığını kontrol etmemizi de sağlıyor. Yani biraz hekim hasta ilişkisinin burada iyi olması gerekiyor. Çünkü eğer kişi kendisindeki semptomları ve bulguları hekimine iletir ise ve şikayetlerini fark ederse daha erken tedavi edilip kliniğin ağırlaşması engellenmiş olabiliyor. Bu da çok önemli tabii ki. Hocam, bu nefes darlığından konuşurken bir kavramdan bahsetmiştiniz. Bronkoskopi nedir olarak onu sorsam, onu biraz daha açabilir miyiz? Tabii, şimdi akciğer kanserinde en temel tanı koyma yöntemimiz bizim bronşiyal sistemi görmek. Bu neyle mümkün? Skopi yöntemiyle, yani vücudumuza giren kameralı bir cihaz ile solunum yollarını görüntülemekle mümkün.
Bu halkın çok daha iyi bildiği endoskopik bir yöntem. Tek farkı solunum yollarına girerek bronşiyal ağaca ulaşıyorsunuz ve hasarlı dokuya ulaşmamız mümkün olabiliyor. Bronkoskopinin yapılış şekli şöyle: ya burun ya da ağız yoluyla küçük kameralı bir cihazın solunum yollarına itilmesi ve içeride gördüğümüz ortamdan bir sorun var ise, işte biyopsi alınmasını gerektirecek bir doku var ise, ki bu sıklıkla akciğer kanserinden şüphelendiğimiz hasta grubunda söz konusu, oradan bir biyopsi almamız gerekiyor. EBUS ise biraz daha bronkoskopinin geliştirilmiş şekli. Çünkü içeriye bu sefer bronkoskopla birlikte bir ultrason cihazı göndermemiz mümkün. Gözle göremediğimiz ancak bronş ağacına yakın olan dokuları ultrasonla görüp içerisinden biyopsi almamız mümkün olabiliyor. Yani bronkoskopiye ultrasonun eklenmiş şekli gibi tanımlayabiliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için. Programımızın sonuna geldik. Aslında öksürük ve nefes darlığının çok güzel alt detaylarını sizden öğrenmiş olduk. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugünkü konuğumuz sevgili seyirciler İzmir Kent Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı uzman doktor Deniz Atasever'di. Öksürük ve nefes darlığı hakkında konuştuk kendisiyle. Vermiş olduğu bilgilerle hem astım hem de KOAH hastalığının tanımlarını ve tedavilerini öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum hocam tekrar. Çok sağ olun. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.